tahun 60-an banamo yaitu Sasaran Buah Macam yang diajarkan oleh Darwis Rajo Putiah. Dan kemudian daripado itu, yang dilatih babarapo orang putra Duren Taruang, yaitu Anwar Rajo Bujang. Karano maalihan jiwa anak-anak ko dari pangaruah-pangaruah luar ko, supayo anak-anak ko bisa manjadi anak-anak yang baik-baik. Silek tradisional ko yang dijadikan kinci tuo, supayo ado kalanjuikannyo untuak maso-maso yang akan datang. Bisalah untuak dikembangkan dek anak-anak kamanakan kito untuak salanjuiknyo. Apabilo anak-anak masuak dalam pandaftaran, itu mangkonyo dihadiri urang tuonyo. Lah jadi persyaratannya inyo jadi latihan. Yang partamo sakali ayam. Ayam jantan. Ayam jantan sikua. Yang bisa bakokok. Sudah itu tu perlengkapannyo. Contoh, bareh. Salangkok-langkoknyo lah. Tibonyo bareh dan salengkap-lengkapnyo. Kan itu. Yang untuak ka dimasak. Jadi, yang ayam tadi tu, iyo memang anak tu yang ka mamakan. Jadi, di dalam pemotongan ayam tadi tu, di sinanlah awak maliek beko anak tadi. Baa sifatnyo anak tadi, di sinan mancaliakan ayam tadi tu. Ayam dipotong, nampak sifat anak ko lansuang sakali. Lamo latihannyo bisa dicaliak dari ayam. Malawan ka guru, bisa nyo mancaliak ka ayam tu. Itu mangko dipotong ayam tu, inyo yang mamakan ayam tu. Jadi, perbuatan inyo jaleh di ayam tadi tu. Itu mangko persyaratannya ayam ko yang dipotong dulu. Jadi, nampak isi kalakuan anak tadi tu. Jadi, kalau nampaknyo ayam tu manantang namonyo kan, mambalakang guru, barati nampak di sinan tu. Jadi, apabilo nyo maadok ka guru, barati di sinan tu lah nampaknyo anak tadi. Mangko dipotong ayam ko untuak kebersamaan. Yang dikatokan kebersamaan tadi, saciok baayam sadanciang babasi. Nan dikatokan saciok baayam sadanciang babasi, dek karano dalam perguruan tu ndak buliah pacaran. Oh, di sana. Itulah yang dikatokan saciok baayam sadanciang babasi. Caliak lah. Itu mangkonyo badilai tadi dari ayam tadi tu. Awalnyo tadi tu. Itu mangkonyo awak sabuik tadi tu. Yang partamo, pincaknyo ka bawah, Sudah dari bawah beko ka rumah. Nah, di rumah tu kabatinan. Ah, di ateh rumah ko lah kabatinan. Jadi, ndak samua murid yang bisa manarimo kabatinan tadi tu di ateh rumah tadi tu doh. Ah, itu mangkonyo dari awal tadi tu mancaliaknyo. Baa nyo sifatnyo tadi. Ah, di sinan tu lah awalnyo tadi tu. Mana bisa dibawa ka rumah? Mana bisa nan untuak dibawa ka rumah, mana indak bisa.